رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. متن الرسالة: باب في الحج والعمرة. O ga na noqu be kinni الميقات, o na miqatin dingira ɲa. Miqatun ni kannan xaxayi, bate ɲugo ga ɲaana haxati be di, a do bate ɲugo, a gollu ɲugonu ga ɲaana dingira ɲugoyi. Haxati ken na الميقات الزماني, dingira ken na الميقات المكاني. Risala ŋume الميقات الزماني a ma koni. O ti hijun ŋa, xasu sikki ya ni. Warna Allah ta الحج أشهر معلومات. وهكذا tuwanon coxe o da koni. Sere be ga na sasa sun xason noxon di, a ga na na muti hijun ŋa. Sahih. A toxo i na moye ke noxon di ma hijun kota. Yala o na moye ke a tahi wa ma ma tahi. Tuwano ɲugo ta ma tahi. Ti na sabu ɲa hijun paxatin ma kiɲe. Hijun paxatin ni kannan xayi Shawwalun kota hana sun xaso ŋa na ɲeme. Hijun paxatin joŋe ke ɲa di. Idan ni ti ke kama namu haxatiya ke be ga ti hijun paxatiya. Ken biren ŋa a na moye ke an ta ra gene. Hillandi gumun ti a ra genen xa a da hoɲa ke be ga nta xawa. Idan no kuna ti ku benu ga ta an ta ra gene ken ŋa gelli digamen po halanten ŋa na sabu ɲa Allah da haxati ɲa koni. Xasu ku sikki noxon ɲa ni. Amma umra duran paxatin ta ken ŋa. An ga namu ken koni haxatin cusu ka humanten ŋa wa gemme. Amma hiju ke be ga ni dingiran ŋa. Yala wa gemman nan nama kane wa. To anon ti hosiren nan nan namu miqati ɲe. Sahih. Amma ke be ga na nama kane yala namu en ŋa ra gene ma an ta ra gene honu ta an ta ra gene na sabu ɲa xorti nan namu haxatin kane. Honu xa ga ti a wa ra genen xa kama ŋa da hoxoninte dabari. Sahih, xa namuyen ŋa wa sahana. Idan na namuyen ŋa sahana, masalan, o ko Afrique, hono namu nere poro ŋa. Hono xa namunu killen ɲimme da na ɲima kiɲe miqatin jelen ŋa. Sahih, idan a kama namuyen ŋa sahana. Xa a da ho hawlanten toxono ŋa, ho hawlanten ɲi kannan xa xa na namu miqatin ŋa. Sahih. Walla ken ŋa an ga nta baka do miqatin kamma jelen ŋa. Yere o hayarni ro miqatinun di. Fare sallallahu alaihi wasallam dingiro karage a da kuɲa koy nanti ni miqatin ŋa. Sahih. Kun dingiro karage be hakene ke ya. الجحفة، ذو الحليفة، ذات عرق، يلملم، a do قرن، معنى قرن المنازل. Idan ku benu hakene ke fare alayhi salatu wassalam, a da kuɲa miqatinun ŋa. Amma ay gonun da koy nanti ke be ga ni Zatu Irqiya, Kufanko do Busranko, kuɲa nda Umaru tirindi, Umaru an da ken ɲa miqatin ŋa. Hanan gumun ti fare ɲa nda ɲa miqatin ŋa. Ala kulli hal, a ɲa Umaru da ɲa o, a ɲa faren da ɲa o, alayhi salatu wassalam, Umaru nda ke be ɲa ken na gelli sunna ɲugo yi. Idan miqatinun ni ku karagi yi. Juhfa, a do Dhul Hulayfa, a do Dhati Irq, a do Yalamlam, a do Qarn. Sahih. Idan ku wa ni miqatinun ŋa. Idan o hayrona ya hatan pancendi risala ŋumen ti الميقات المكاني, miqat ke be ga ni dingira dunken ŋa. On daga sahibu risalanti. وإنما يؤمر. وإنما يؤمر, n ke ro hubenu ga nuska ken ti يؤمر, ken ni masin xataw ɲa. Sahih. وإنما يؤمر, annama i wa ɲamarinden ɲaana. أن يحرم. An yuhrima, i wa na marunde ɲaana namuranke ŋa na namu. من الميقات. Min al-miqati, gelli miqati ŋa. Idan, i wa namuranke ŋa, i wa ɲamarina na namu minna, a na namu gelli miqati ŋa. Ken koto o danga hijundi, wajibi a na na namu gelli miqati ŋa. An ga ma namu miqati ŋa, an ga na danga yi, i ma na saage katta miqati ŋa, i ma horen na lejimi. Sahih. Umuran xa ga di, wajibi a na na namu miqat, an ga ma namu no ŋa horen na lejimi. Sahih. Maganta sere be ga na Makka dunke ya, an ta ken ŋa jabina an daga namu miqati ŋa. Umuran dangana, wa namunu minna, a bakka sella ŋa na namu. Na mugu haramu ke noxondi. Sahih. Kebe ga ga na ɲi a dingiran ŋa miqatin do haramu ɲaana ga, wa namunu minna a dingiran ŋa. Amma nde hiju ɲe Makka dunke, a wa namunu Makka me noxo ɲa di. Kebe ga dingiran ŋa ne miqatin do haramu ke a na ga, wa namunu minna i dingiran ŋa. Intaha. Idan risalangumen pay miqatinun patanpancen konno da. Idan na namu miqatin ŋa hijundi walla umra wajibi a na ŋa na toxono. An na saage katte walla horen da lejimi. Sahih. Amma sere be dingiran ŋa na ɲi, a ga noxondi ken kiten no gara ko moxon be. وميقات أهل الشام. Idan ken biren ŋa risalangumen ŋa rahmatullahi alayhi, a hakene miqatinun joŋana. A joŋa minna yi o yimme miqati. Ma ke a he, na sabu ɲa risalangumen baka minna. O maxa yere, Maghrib, ma ke a heti. Idan a joŋo yimme miqatin ŋa, koy koninden di, ngi xa me ga joŋa moxon be. Sahih. Risalangumen ti wa miqatu ahli Shami, Shami dunkonun miqatin ŋa, Shami ni kannan xaxay. Suriya, Urdun, Filistin, ku wa ni minna Shamiya. Sahih. Suriya nu, Filistin nu, Urdun nu, ku wa ni Shamiya. A do Misra, a do Misra, ma Misra ma'ruf. Wal Maghrib, a do xenxen na dunkonu, o ku su wa ken di daga na kita. الجحفة. Al Juhfatu, ken ni Juhfa yi. Idan, ku benu ga ke dingira yi, ku miqatin ni minna xaxa yi, ken ni Al Juhfatu, o miqatin ni Juhfa yi. Sahih. Idan, yere be hakene ke ya. Al Juhfa, debe a ɲi jahilaxun paxatin ŋa. Silamaxu lina debe ke ɲi no ŋa. Fare alayhi salatu wassalam a ga ri Madina, tawoye ŋa no ŋa, wa timise ŋa no, ho tana no, fare nda langande ɲa Alla na Madina tawoye ke da wa timise ɲilla na deŋe Juhfa. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala da faren do a ŋa n jarabi, Madina wa timisen da wa ti gaben da hoya da illa katta Juhfa, na sabu ɲa xa ti kafirinu ɲaana no ŋa. Islami ma yi no ŋa, illa kapano ɲa ɲi no ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala da du toxi tunkaxundi na jin xa wara no ŋa, jin xa da no ɲola. Idan Al Juhfa, o ku miqatin ni no ɲa yi, sasa a yolante ɲa ni. A do Makka naxa 180 do kilonu 6. Juhfa do Makka naxa 180 do kilonu 6. Amma a yole, sasa name ŋa ɲaana minna, Rabigha, name ŋa ɲaana no ɲa yi. Amma Rabigha, awa Juhfa halle honne ti xenxen nan banŋe ŋa, yani Rabigha lato dinanta Juhfa yi ti honne ya. Amma o wa namunu minna sasa Rabigha, ku benu n da ga be wondi, a ga namunu minna a jele ŋa. Sahih. Xa ken na xa ganta telenŋono Makka ya, amma xa nde daga na do Madina yi, inshallah, xa namunu Madina. Digamen ta ken. Sahih. Idan o ku miqatin ni minne Al Juhfa. Ken ni Juhfa yi. Idan Juhfa ke ay gonu ŋa konni. Alle silingani kebe, walakin mukhtasar ɲani ke haro ga ma gilo nda ɲon daga kendi. فإن مروا. فإن مروا, gelli i ga na dangi kannu ku miqati dunkonu ŋa i ga na dangi. بالمدينة. بالمدينة, ti Madina ya. فالأفضل. فالأفضل, ho a sanŋunten ŋa, لهم, i danŋa ni, أن يحرموا, i na namu, من ميقات أهلها, gelli Madina dunkonu miqatin ŋa, من ذي الحليفة, gelli Dhil Hulayfa. Idan Madina, Madina miqatin ni Dhul Hulayfa. I ta le silinni kannan xaxayi, xonu ti hunti ho yugo a ɲi bakkano ŋa le silinni kenɲe. Amma gide ɲugano i da saxu kenŋa, xoy war laqe go tanano i da saxu kenŋa, sase wanon xilli nanti Abyar Ali. Kenni Madina miqatinŋa. Sahih. Miqati ke do Makka naxa kamo naxati 20 kilo. Miqati ke do faren misiden naxa kilo 13. Abyar Ali xoni. Idan Madina dunkonun xa miqatin ni ke ɲa do hubenu ga Madina halle dagana. Gella gana ɲi o ku benu miqatin ŋa ni Juhfay. O gana dangiti Madina ya. Ho hasanŋunten ni kannan xaxo dangani o na namu miqati hana be o garay. Warni ari hadiya sahantendi. Farenti هن لهن ولمن أتى عليهن من غير أهلهن ممن أراد الحج والعمرة. Farenti miqati ka wi dunkonun dangani ado serebe ganari kamma ga dangitiya gella dunkonu kutanai gelli yemme ŋa yemme be ga da hiju lamuru walla umra. Idan yere be hakene ke hosiren ni kannan xa angari miqati hana be annan namu kenŋa kenɲen hosirenŋa. Yere amati wajibi no kamma na sabu ɲamaniya. Hubenu miqati ŋa ni Juhfay, ken paxati killi xase be ga ɲinonŋa, i gana girdo Madina ya, i wa dangini ti Dhul Hulayfa, Madina miqati ke ya, xa killi xase be ga ɲinonŋa, a daga na buguti Juhfa kamma i xadi. Kun paxatin killun da xa dan ku killun tabana. Idan i ni daga na buguti Juhfa kamma i. A ta sirenni mani warni nda danginonŋa, i nda ga namu ke miqati bane, moxo bure dabarerenŋa. Sahih. Amma kubenu ganta dangini ti miqati risala ŋume ŋarni kun xibaren ko, i nda dangi ti Madina i ga xawana ke be dabari. Sahih. Idan do ken cabu dangani, sere be gana ɲi miqatinu hilli. Allim anga dangini ti miqatinu hilli, angari miqati hana be hosiren nan na namu kenɲe. Sahih. Hosiren ni an nan namu ke miqatiya. Idan yere be hakene ke Misra ndo hoyno radi hukkudo hom maxa daga ti hoy. O na ti na sabu ɲa qanatu Suez ke be hakene ke Misra. I ga da hanŋe ke be jabano ŋa ken paxati qanatu Suez may no ŋa. Donŋa ɲa ɲi no ŋa. Sahih. O ra ɲi hijun kitati donŋa mbanŋe ŋa na ɲom o nta hata jinon kiɲe hanŋe ya. Idan ge amma qanatu Suez ke ga soxena nduguta a ra nta xa ɲaana. Sahih. Idan o da miqatinu hilli kita o ndaga. وميقات أهل العراق، Iraq dunkonu miqatinŋa. Zatu Irqi, kenni Zatu Irqi ay. Idan Iraq dunkonu, i kun xa miqatin ni kannan xaxay Zatu Irq, a xireti mani sabu, o do mi dangine warne xa gadi, inshallah, Bulughul Maramin din. A ken be hakene kenŋa, a do Makka naxa 100 kilome. Zatu Irqi do Makka naxa 100 kilo. Sasa i wa xilli nanti, ay gonu ŋa tini Ad-Durayba, ay gonu ŋa tini Ad-Dariba. Sahih. Idan Iraqinu i kun miqatin ni kannan xaxay Zatu Irq. Soxen na ke a di yala faren da ɲa nda ɲa miqati walla Umaru an da ɲa. وأهل اليمن. وأهل اليمن، Yaman dunkonu miqatinŋa. يلملم. Yalamlam, kenni Yalamlam ay. Sasa i wa tini non da As-Sa'diyya. Sahih. Ay gonun tigidi yani. Warlaqe gano ŋa, ay gonun xaxati kenyane. A do Makka naxa 120 kilomètre. وأهل نجد. وأهل نجد، Najdi dunkonu miqatinŋa. Kenŋa gelli Qarni ay. Idan Qarnil Manazil, ay gonun te Qarni Tha'alib, idan Yamani dunko, ke Najdi dunkonu, i miqatin ni kenɲe. Sahih. Kuwaitinu, Imaratinu dagana, i kun miqatin ni ke ay, Qarnil Manazil xoni. Idan sasa i wa tini non da As-Sailul Kabir. Idan a do Makka naxa 75 kilo no karagi. Sahih. Idan miqatinun karagi o hay gadi xara. Al-Juhfa, Dhul Hulayfa, Zatu Irq, Yalamlam, Qarnil Manazil. Sahih. Sasa Juhfa batte Rabigha na no ŋa. Dhul Hulayfa, i wa non xilli sasa Abyar Ali. Zatu Irq, i wa non xilli sata nanti Durayba walla Dariba. Yalamlam, i wa xilli Sa'diya. Qarnil Manazil, i wa xilli nanti As-Saylul Kabir. Wa hakada o di kilo mpakken koni. Risala ngumenti. ومن مر من هؤلاء. ومن مر, yemme be ga na dangi من هؤلاء, gelli kunu ya konu mana ku miqatunu mani me dun konu. بالمدينة. Ku miqatunu sikki dun konu ŋa. Zatu Irq dun konu. Yalamlam dun konu. Qarnil Manazil dun konu. Yemme be ga na dangi gelli kudi ti Madina ya. فواجب, wajib ɲa na عليه, kaman kamma ga da hiju lamuru walla umra. أن يحرم, ken kaman na namu, من ذي الحليفة, gelli Dhil Hulayfa, Madina miqati ke. Risala ngumen ta sabun mani, إذ لا يتعداه, warna ken ŋa nta dangini, إلى ميقات, kata miqati ya, له, a dangani. Idan, sere be miqati ŋa ni Zatu Irqi ya. Masalan, sere be ga Iraq ya, a ri Madina, an da dangi Dhul Hulayfa yi. Miqati tana nta xa kane. Idan wajibi ɲa na kamma ga da hiju ɲa ra muru walla umra, a na namu Dhul Hulayfa. Ke be ga ni Yamanin ke ɲa ga na dangi Dhul Hulayfa yi. Yalamlam an ta xa bakka di no ŋa. Wajibi ɲa na ga da hiju lamuru walla umra, ma na namu minna Dhul Hulayfa. Qarnil Manazil, sere be ga bakka Imarat ya, walla ken ŋa sere be ga bakka Kuwait kunde ga warano. Wajibi ɲa na kaman kamma ga na ri Dhul Hulayfa, a na mani, a na namu ti no ŋa warni, an ta xa bakka kille tana kamma. Sahih. Amma o ku ben hakken ke Juhfa dun konu, o ku wa bakka, o kille ŋa bakko miqatin kamma. Amma ku killen ta xa bakka mani kamma, i miqatin kamma. Idan ken ɲa no ku xibare a ti kam moxo, فالأفضل لهم, ho hasangunte ŋa i dangani. أن يحرموا, i na namu من ميقات أهلها, gella dun konu miqatin ŋa, من ذي الحليفة, gelli Dhil Hulayfa, ma ti wajibi a no kamma, a ti ho hasangunte. Amma ku xibare nda ti kam moxo, فواجب عليه أن يحرم من ذي الحليفة. A sagana sabun ko, إذ لا يتعداه إلى ميقات له. Idan yere tirindinde ŋa ni, sere be ga na ri, alle sili miqati ŋa no. A ɲi me miqati ŋa ni kebe ke ŋa no. Nxa an ke li miqati tane ken petan xallen ŋa. Yala ho sira an na namu yere ɲa ma, ho sira an na wara mangana ke ɲa ɲi me miqati ŋa. Ho sira an na namu an ga ri miqati hana be. Sahih. Idan risala ngume ŋa da mani ɲa, a do bugu ke iskalu di. Amma an ke be ga daga na hiju ŋa, an killun ta gondi sasa no ŋa i dabarinte ɲa ni. Miqatun ko ho gabe an ga ɲi ni jogo ŋa no, misidu ŋa no ŋa, moxo sorondi honu ŋa no ŋa. Idan an do ku benu ga dome, duntengu benu ga dome, imman ko benu ga ga kane wa konna ga dangani. An ga bay wa sikkino ŋa imme ga. Sahih, i wa sikkino ŋa. Amma o dinan do i xarna ni dingiranun tu, kudo imma xar daga sankoya. Ŋa jikki a wa seke gelli maniya, gelli miqatinun kiten ŋa. Al miqatu zamani, hagati kebe ga ni miqatin ŋa, a do al miqatu al makani, alhamdulillah, wodi suka humanten xara. Ken pallo harno no kube kita. ويحرم الحاج. Sifatul ihrami, namuye ŋa ken maxan kuto. Namuye ni kannan xaxay. Warni, ho gabe na simmana, namuye ni moxo tana yi. Sere be ga na mundana namu, hinu gono a na no, mustahabbu a na na kunda bari. Warni namu ya ken ɲa ni hijun gollun po hanan ŋa, walla ken ga a ya ni maniya umran gollun po hanan ŋa. Ibn Taymiya ti namana ŋa, hijana ŋa, walla ken ga umran gumen ŋa, an ta ɲaana hijana, an ta ɲaana umran gume, nanti ga baki kandi da ŋa nem bugi kandi, ay ken banen ta ɲaana. Gollu a na no, digamu a na no, an na kuɲa ɲaana, ken biren ŋa an na ɲa maniya, an na ɲa namana ŋa. Walakin ikhwani, sada ngarno namuyen di hinu gonano ŋa, i wa ganna an na kunda bari sada ngarno namuyen di. Ho hanan ni kannan xaxa mustahabba ni sada nga namuna an na ɲanxi. Xa wajibi heti de. Sahih. Mustahabba ni sada nga namuna an na mani an na ɲanxi. Xa wajibi heti. Walakin hono hami nanti wajibi ɲa ni, nda to namu kammunde avion di ta. A ken do jimunde ɲaana me ti wa yanqini. Ha? An ga ɲi no tinto miqati ŋa. Ke wa mundani moxon curondi, an ke ŋa mundani moxon curondi, tana ŋa mundani moxon curondi. An ke mbane ga na toxo balanna joxendi sasa, tanga yanqe do he ɲaana. Avion joxu ku ga moxon be. Ji me di nan kiɲe ken cudi hana wa, an ke mbane ga ken cu hoyni. Warni jira kutinte ɲaana. Geden tano ŋo. Jira kutunte ɲaana, a kutunte ŋi maxa. Ma ke a he. Gella ga na ɲi ke ŋa ne ŋa ŋa, an pa yanqina sada ŋarno. Walakin maxa tanga soro lixini. A yi gora ɲaana, ma an na soro lixi, mo ga dangi miqati ŋa yimme. Idan yanqe ke ni maniya, sunna ni an na yanqi, sado mani, sada ŋa namu ŋuttu. Walakin lewra bakken tano ŋa da, an ga na ta yanqe, an ga ŋalli, a ga ndar miqati ŋa. Ke wa joxen, ho ma joxen kita ken na ta bate ɲaana, na daga sigi kuren kamma ti ndi ŋari ho bure ti, ndi ŋari bate ɲa de. Ayi, maxa lewran koy no ŋa de, i tan na yanqe, ma tan na lewra bugandi. Ma ke a he. Idan yanqe ke ga na ha gabe way. Ho hanan ni kan nan xaxa ya, tima bure be ga n pate ŋa na ken xata bakkano ŋa. Xure ga ŋa na ken xata bakkano ŋa. Gella ga na mexe tana ga no ŋa, walla huti dange haqqe ga ga no ŋa. A na ken cusu ko manten xata bakkano ŋa. Hari yaxare be ga na hili sundi, a wa ɲamarni ti yanqe ŋa. Hari yaxare be nde xaraxa horen xaxa di. Warni Asma binti Umais, faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a da ɲamari nan ta yanqi ken da ɲi a na xaraxa ɲa di. Sahih, ken da ɲamani di, ken da ɲa wa xaraxandi. Aisha xa ga ɲi hili sundi faren da ɲamara ga yanqi dalila ɲa kene ke ala mawdi' al mizan. Asma bint Umais ken ɲi xaraxandi, Aisha ɲi haydundi, a ɲi hili sun noxondi faren di ɲamari ti yanqi. To ano ɲuga konni nanti kun ɲimme a xallen xoten ni di nanta kuttu ɲimme, kebe ga xaraxa horen da do kebe ga hili sundi. Sahih, warni kun ŋa hatajini, sennaxun pojininten ŋa, dinanta kuttun ŋa. I tin xa ji ga ma kite no xa walla joxe ma kiɲe ta kama ŋa na tammami. Sahih. Gella ga ma tammami me xa hontay. Mustahabu bane. Idan ke yanqe be hay kene ke ya. I ga na kontene nanti kan sare a ɲanquna no ŋa, a na ɲa an ta gemma kaman nan calli. Yaxare be nda hili sunna nda yanqi, an ta gemma calli tay. Ma ke a het. Ma sare ɲanqe ɲa he me an ta gemma ɲa calli tay. Ku be nde xaraxa horen xaxa di sare ɲanqe ɲa an ta gemma calli tay. Ho ho ma ke ɲa sila xote, o na ku ɲugonun ko sere nda xa hu. A na ɲa sila mpi heti ke ŋa. Sahe. War na ŋa na hube xaranŋunde xar lemma ŋa biran be a ni an na a tirinde. Xa ŋa hube xaranŋunde an ga na tirinde, na hanta kittay. Sahe. Fare ɲimme xa sallallahu alaihi wasallam a da mani ɲa, a yanqi a na mu yan paxatin ŋa. Fare ŋa na mu na xatin be a da mani ɲa, a da yanqe ɲa. Sahe. Hillandin ni kebe ya, i ga ra murunu na mana maxan xa wajibi hete at-tanzif. Tanzif ni kan nan xaxa ya. Gelli inti xore ga ŋa na kullaga. Sahih, inti xore ga ŋa. Misale di, haqqi ɲintu, walla lada ɲintu, walla segeɲo gilluwa ŋa, walla kun xawara. Hinu be na ɲimme a ta ŋa na toxorno namunde, an ŋa hatajini ni raga, an namunte ke xa nta gemman na kullaga. Idan mustahabba na an na ku xa girindi bakkano ŋa. Walakin sinxenci nde ken xone a he, ken ta gemme hiju do hiju tana di. Sinxen ko fenden ken ɲa he, ken ta gemme hiju do hiju tana di. Sahih. Idan sinxen ke ken ta de kate nta ɲaana ken ŋa. Ken ŋa nde. Amma kebe ga ni ku banu ya, mustahabba ni sada an ga ro namu ndi an na ku girindi, ku da an ga na ro namu ndi, an na maxar daga hataji katta maniya katti i raganden ŋa. Sahih. Amma hube ga ma raga hohontay, walla hube ga nta hatajini katti i ragande hohonta kaman ŋa. Sikkandin ŋa gelli mustahabbun ŋa sere be ga na xanu nan namu. A kaman ŋa a na mani ɲa a tatayyubu na du timasiri. Ke timasirin ne be ha kene ke yi na ɲa yanqen kane soxen ta di ken ŋa gemme. Amma yanqen palla gonun da xoni, ho sahante ŋa ni kebe, yanqen palla wa gemmen xa min na an pate an ta ro na ɲiramen ŋa de. An palle na ɲanqa an ga ro na an paten ŋa. Aisa ti ke da ti malinŋen ŋa i da an ga ɲunxayen ŋari fare ɲintinge munde alayhi salatu wassalam. Idan an na du ti masiri xadi an paten xa ga yi. Ke xa ni mustahabbu ay namuyen kane. Sahih. Amma wajibe hetan kamma a xoy xa ga di an ta gemme xa da an na ro mani di an na ra ɲiramun xa ga ya. Sahih. Wa hakada. Awa gelli mustahabbunu ɲugonu ya naxatandi an yatajarrada min al-makhit. I ra lihinto igon xa ga na du duraxundi bakka kunŋa. Igo i ra lihinte a bugandi. A ɲa ŋuno ya, a ɲa doroke wa, a ɲa kuhuna may wa, a ɲa suseti ɲe wa, a ɲa ga ɲani ho gani i ra lihinte ɲe a bugandi. Sahih. O ti mustahabbun ni namoyen kane ya. Amma namoyen palle wajibi ɲana na bugandi. Intabihu. Namoyen kane mustahabbu ɲani yugo na du duraxundi bakka i ra lihinten ŋa. Amma namoyen palle ani wajibi ɲa kamma ken paxatin ŋa. Idan namoyen kana da namoyen palle heti baneya. Sada ga namunu hana na i ra lihinten bugandi ken ni mani mustahab. Amma gana namuna nduguta wujuban a ɲa wajibin ŋa. Sahih. Xuffin xa ga an ta ga rondini. Sahih. Amma amantoro walla doroma walla kundi xawaranu honta kunŋa walla naxandi sita de be a ga ro naxanendi honta kunŋa walla komoro ga gasuwara honta kunŋa. Sahih. Walla écouteur wa taronŋa kundi xawaranu honta kunŋa. Amma yaxaren ŋa namunu mani di. Sado bita kiɲe yaxaren ŋa igo ho siren nana iramu hillaronde taga he mana hendeli ado kunkudu ɲirame a ga kebe saxa du kamma. Mustahabbun ni i ɲamani ya ho xullu hilliya. Walakin a gana har hotana rondi ho xullen ga hawa wa senen xa mustahabbun ni ho xullen ɲayi. Sahih. Na sabun ɲa a wa simmande ɲana kallen ŋa kasanken ŋa a wa simmande ɲana na haqire kini sereya. Kay fare alayhi salatu wassalam a tono hurunŋa o ni kasankamani di ho xulle. Walakin yaxaren ŋa namunu mani di. Ho ho a gani ramen ken kuloru ɲa gemme yaxaren na nama di. Jahilunu benu gano sasa. Ti bulamma do sokkin xayma ya siren ni yaxaren na namu ken ɲa de ghayru sahih. Ho sahante ti ken ŋa. Kuloru su ga liŋi yaxaren ken dangana a wa namuna di gella gana du suturu xoni. Amma nta gemme ani du wayba de. Kebe gani yaxon xaxa yaxan paɲi ke anta ken xaxa rondini. Anta gaxa roni kitten ŋa. Amma suse ta gemme yaxaren na ken londini a toxo namuyen di. Amma ga anta ken loni kitten ŋa, yaxan paɲi ke ga anta ken lono di. A fasono kulli so burqe ke a do niqabu ke. Amma wandigu ŋa na i noqu be, a wa mani ɲaana, a wa i ramen caqi yaxon kamma. I ye soku kamma xoni. Yaxon ŋa i xufarinde ken ni wajibi ɲoma gira kamma. Dalilu ŋa yi. Yaxaren tanon ŋa kebe ga n cenon ta faren kagumun ŋa sallallahu alaihi wasallam. Hontano kebe ga n du tigitintiya. Xa ken cu su ka humante tunkante sahabanun da. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. Ma ke a ma koni. Xa di tirindi hijabun palleya. A xa di, xa di tirindi suturan palleya. Aisha radiyallahu anha, a ti kuɲi, Safa do Marwa naxa, i do wandigu ŋa na gemu, i do setta ŋa na gemu, i wa mani ɲaana, i wa i ramen caqi yeson kamma. Idan, an ta gemma an na mani ɲa, an ta gemma yaxaren ŋa, a na yaxan paɲi ke sita fasonu ku illi su, an ta gemma na ga londen, xa gemma na suseti londi. A ga gemme xa ga di doroki kitti gillen xa ga ɲayi. I ramen ŋa maxa, i gu ŋa na i noqu be, wandi gu ŋa na i noqu be, a na saxi yaxon kamma, an ta gemma na bugandi. An ta ke mani yaxon bangandi a ɲa moxo su ka humantendi. Wandigu ŋa ni noqu be a mani ɲaana a wa saxa kamma. Yeson kamma. Sahe, nxa ken ga hawa gemme yaxaren ŋa, an na mani di, faso ke su ka humantendi. Idan, ikhwani, ku benu hakkene ke kuni maniya, kuni mustahabu ayi, i ga dabarni kan paxati, namuyen kani. Ken palle kita, a kamanŋa, gelli setu ho gana maxa. Mobili a gani ma, bato a gani ma, ɲogome a gani ma, hube gani. Mustahabu ana a gana setu ken kamma biran be a ga lahi gilli hakatin be. Ken biren ŋa a na namu wara na ma namu hana. Ku ronde ke bane nanti ɲanqina ku bane ronde a ma namu hana. Namuye ŋarni ɲa. Amma ke be gano ŋa nanti duran calle wano namuye nda antano ŋa. Duran calle ntano namuye nda. Amma gella gana ɲi farlan calle halle, walla ken ga he nafilan calle halle kundun ŋa, walla ken ga he salji ŋara kan, salji ke sunna ŋara kan ŋun pille halle, ho sirani. Nxa nanti namuye ŋara kan ŋun pille antano lesilintey. Amma nda ɲa kudu banan be halle ho sirani. Ken palle a kamanŋa, an da ɲori soto hon kamma ga lahi gilli warni faren ŋa alayhi salatu wassalam, a di na me ɲa kambira ga ɲero soto hon kamma ga lahi gilli hakatin be. Walakin gella kamanŋa na koni ŋuɲe ɲimme da ga maro soto ho me kamma hara ta hunte ŋa na koni ho hontay. Walakin ho sirani keta. Ken palle a wa namuye ŋa, a wa ŋanni a ni sondomen ŋa. Ke faren ti innamal a'malu binniyat. Namuye ŋa a wa manini a wa ŋanni a na i sondomen ŋa. An ta konni. Hana, a mani ɲaana a ŋanne ɲa ɲa ni sondomen ŋa. A gana ŋani sondo, a ŋanni sondomen ŋa biran be. Ken biren ŋa a ga da namu moxo be xanu a wa a ga da ke be ŋanni sondomen ŋa a wa ken konni kita. A ga na umura ɲa ken biren ŋa a na ti mani labbayka umratan. A ga na mufridu ɲa gane, a ga ifradu bana ɲaana, a na ti labbayka hajjan. Gella a ga na xa a ga lahi mutamatti'u ɲaani, a lahi tamattu'a dabarni, a na ti labbayka umratan wa hajja. Sahih. Gella a ga lahi mani xa dabarni, qiranu xa ga dabarni, na hijun do umuran ka huma me. Ken biren ŋa a na mani ɲa, a ni xa ka huma me gadi. Sahih. A fani tande tamattu ya, an xawa na mani ɲa, a na ti labbayka umratan bane. Warni na sabu ɲa mani a warni bugu. A wa ti labbayka umratan wa hajjan mani di iqran. Ŋa jiki dan ke digame ke ani ho hawlanten ŋa yani ho sahanten ŋa. Sere be nde umra ɲa ɲaana labbayka umratan. Sere be nde ifradu a ɲaana labbayka hajjan. Tamattu ɲemmen xa ga mani labbayka umratan. Na sabu ɲa banan cegun kota warni na mu ŋutu ti hijun ŋa. Sahih. Amma iqranu ngumen ŋa na ɲi, a wa tini kan moxo labbayka umratan wa hajja. Ken biren ŋa a wa i namuyen ŋa. Sare an di noqu bane be an ga da ke be ŋanni an ga konni ken ni hiju noqun bane. Xa ken ga hi salle walla tana antano bidiyani. Ikhwani, ke be ga ni ifradu ya, a ni kannan xaxay an na hijun bane dabari umuran ta noxondi. Tamattu'u ni kannan xaxaya, an na namutu umra ŋa hijun xasun noxondi. A halle an na, an ga na duguta umra ŋa, an na bugu bakka namuyen noxondi, banan cegun kota, an na namu hijun dangani. Sahih, an na hijun gollun dabari hadiya ŋan kamma. Iqranu ni kannan xaxaya, na hijun do umuran cunganni a do me a na ɲa an taxa bakka. Mana an ta bakka namuyen noxondi mangana dugutiya. Hijun do umuran di sawtu do me. Horen dalle jimi idan ken ŋa ni hadiyan ŋa. Fare ɲimme sallallahu alaihi wasallama a da kannan xaxa dabari a da al iqran, faren da iqranu a dabari. Na sabu ɲa maniya a da ɲa da hadiya ŋa a da ken putu ka hini duya. Amma ga da ɲi ku benu ga ma hadiya hutu ka hini du a ti mani a ti n bugu i ɲa mutamatti'u yemmun ŋa. Tuwanu me soxe ŋa di hiju ke fasonun cikki kannan xa sirenni. Ho jitante ŋa ni kebe tamattu'u ya sirenni. Sahih, ken palle iqran, ken palle ifrad. Amma ka hini soxen poxote ŋidi. Sahih. Yala a wa gemme wa. Sere be ga ɲi ifradu ngumen ɲa yi. Walla sere be ga ɲi qiranu ngumen ɲa yi, an na ɲille na ɲa mutamatti'u ŋa, na ɲa tamattu'u ɲemme ŋa. Taban ifradu ngumen ŋa a wa gemme. Iqranu ngumen xa gemme gella kamando hadiya ga ma ri. A do hadiya ŋa na ri la. Sahih. Amma nangiri mutamatti'u tanga ɲaana kuya, la, ke lanta ɲaana. Sahih. Idan, name ŋa ɲaana ti ku dantanto ya, ken paxati kita, a kamando labbayka ŋa gilli kita. Awa labbaykan konni. Sahih. Idan, name moxon pay kene ke a tirin tiren ta di, higaben ta di. Sahih. An ga ŋanniya na ta, an ga da hijun bane, an ŋanniya labbayka hajjan. Umran bane, labbayka umra. Walla tamattu ɲemme ga na labbayka umra. Iqran ɲemme ga na ŋa labbayka umratan wa hajja. Sahih. Intaha. Amma sere be ga na namu ti maniya, ti hijun bane ya. Sahih. A kaman namu ti mani hijun bane ya. A lahi umra, a lahi umran kapay, a wa gemme. Sahih. A namu ti hijun bane ya. Nxa a lahi umran kapay, a wa gemme. Sahih. O sahanten kamma a wa gemme. Walla ken ga ha namu ti umran bane a lahi hijun kapay, soxe ŋa yere. Yala a ga gemme manta gemme, walakin ho jitante ŋa ni kebe a wa gemme. Sahih. Walakin an ga ne umran kappa hijun ŋa, i tan na maxa ro tawafun di hana de. An ga ro tawafun, an ga da tawafun jonŋa ra nta xa kapay. Idan, inshallah, warni hatan pancunga kitabe ke noxondi. Risala ngumen ti, ويحرم الحاج, hijana ŋa wa namunu, أو المعتمر, ma ke a heti, on daga, walla ken ga he umra ɲemme ŋa, بإثر صلاة فريضة, ti farlan callen tabe ŋa, mana ti farlan callen batte ŋa, أو نافلة, walla ken ga nafilan callen batte ŋa, xa wajibe ti ma ɲa salle halle. A wa tini, لبيك اللهم لبيك. Labbayka, n da n jaabi, Allahumma, ya Allah, labbayka, n da n jaabi, jaabinde halle. لبيك لا شريك. Labbayka, n kama n da n jaabi, jaabinde halle, لا شريك لك, kappalle ma nta n danŋa ni, labbayka, n kama n da n jaabi, jaabinde halle. إن الحمد. إن الحمد, haqiqa tige ŋa kayini xanu ndo daron taxu ŋa. والنعمة. والنعمة, a do neema ŋa, لك, ke ŋa n baane a danŋa ni. والملك. والملك, a do tunkaxun xa ga, maranden xa ga, ke ŋa n baane a danŋa ni. لا شريك لك. لا شريك لك, kappalle ma nta n danŋa ni. وينوي ما، وينوي ما. وينوي ما, a wa ho ŋanniya na ho ke be. أراد. أراد, a ga da ke lamuru. من حج. من حج, gelli hiju ya. أو عمرة. أو عمرة, walla ke ŋa umra ya. Idan, a wa ŋanniyen pana ɲaana ken palle, a na ri mani, a na ri labbaykan koni. Sahih. Idan, an ga na ira mullo nda, an ga na hoho ɲa, an ga ma ŋanniye ɲaana labbaykan ko, an ma ɲa namu ɲemme hana. Sahih. An ga soro ŋa la gelle aéroport ŋa ri, wa namu ira mullo ni, wa ho ɲaana n kay ma namu hana de. An ga na ŋanni, an ga da labbaykan koni, hakati mbe ken pakati ɲaana an ga ro namu en noxon. ويؤمر. ويؤمر, risala ŋumen ti wa hijana ɲamarni walla umra ɲemme ŋa. أن يغتسل, a na ɲanqi, عند الإحرام, namen ne. قبل أن يحرم. قبل أن يحرم, sada ga namunu mustahabu ani. ويتجرد. ويتجرد, a na nduraxu ga. من مخيط الثياب. من مخيط الثياب, gelli iramun poli hintonŋa, ken ni igo ɲa yi. ويستحب له. O harno kebe di ما يستحب لدخول مكة, ho kebe i ga xanna Makka ro indangani. ويستحب, i wa xanna له, a dangani namu yemmen dangani. أن يغتسل. أن يغتسل, a na ɲanki, لدخول مكة, Makka ro indangani. Warni fare sallallahu alaihi wasallam, a gari a wi dingira goy wati nonda Zi Tuwa. Farangi Zi Tuwa. Gede ɲi no ŋa ken paxatin ŋa. A ga wi no ŋa ille ŋa kara yanqi ken paxati a ro Makka bete en paxatin ŋa. A kira lo Makka. Idan hosiren ni kannan xa xa ŋa ne rono Makka, mustahabban wajibe tan kamma, an na ɲanqa ŋa na yanqi xa xa, an na mani ɲa, ken palle an na ro. Sahih. On daga a ho inte ti moxo siri. تجديد التلبية, harno kebe di, lebba kan konne ŋa ken kurumba gonde. ولا يزال. ولا يزال, an ta gilli يلبي, a ga labbai kan konne. دبر الصلوات. دبر الصلوات, farlan callum palle. وعند كل شرف. وعند كل شرف, a do tintinga urginte be sune. وعند ملاقاة الرفاق. وعند ملاقاة الرفاق, a do settanun xa xa kunge malle maxunne, idan an ta gilla ga labbagun farlan callum palle, namana an ga labbai kan konni. An ga na ri tintinga urginte be, an ga labbai kan konni, a ga an ga na ri gumba be ga, an ga labbai kan konni. A ga do setta be ga ga na gemu ga, a ga wa mani konni, a ga labbai kan konni. Sahih. وليس عليه. وليس عليه, risala ŋumen ta ma ɲa namanan kamma. كثرة الإلحاح. كثرة الإلحاح, dumaye ŋa ken gaboye ŋa. بذلك. بذلك, ti ken ŋa, أي الملازمة. Na leji me ɲa labbaika, an ta ga har negu, nan ta tuma, nan ta jimi, nan ta gande minni. Risala ŋumen ti ke ma ɲa kaman kamma, to anu ɲugonu da ke xoni. I ti warna, warna an tampinda Alla nta ga a dabarni imme. Idan naxandugan ka xuɲa sire na an ga konni, an ga konni, an ga konni, xa haxatuni xa, an ga manɲana, an ga sikki. Farenti, ho sire ŋa hijun noxondi العج والثج. Ajjun ni kannan xa, nan kanna ŋurugiti labbaika ŋa. Sajjun ni kannan xa, ken ni hore juxenɲe. Ikhwani, yaxaren ŋa nde namu nanti xanne ŋuttu kammun ŋa. A ken ŋa i me mugundina i tanne. Sahih. Amma wandi gunna xa labbaikan koni anti xanne ŋuttu tay. Yaxaren ŋa konni mani sutura de. A xannen xa hiti lewre de. Yaxaren xannen peti lewre ho sa anten kamma. Amma sare alliti ke ɲa moxo ay. Sahih, yaxaren ŋa mullin ko inni anti xanne ŋuttu tay. Idan a gaboyen ŋa a ma ɲa kudo a sabun ni maniya. An ga na toxo a gabondini, an ga lagarni tampini, walla an na kuti gollu ɲugowure, labbaika ŋa an ga dengene Alla haqqe di. فإذا دخل مكة. فإذا دخل مكة, gella ga na ro Makka di namu yemme, أمسك عن أمسك, a na du tigi, عن التلبية, baka labbaikan konnen maxa, حتى يطوف, ma ga lawangandi ti Alkaaba yi, ويسعى, a nan tere Safa do Marwa me naxane. Idan risala ŋumen ti, an da kiɲe Makka ya, a wa du tigitini baka labbaikan konnen maxa. Sahih. Ken biren ŋa, ma ga n duguta lawanganden ŋa, yere be hay kene ke ya, risala ŋumen parno kebe konni, imma ifradu ŋume, imma iqranu ŋume, digamen pay katta kuɲa yere. Sahih. Idan a wa tawafu ndabarni, ke tawafu i watini ke dangani mani tawaful qudum. Sahih. I watini ke da tawaful qudum. Tawaful qudum a na hillo a kamma. Ifradu ŋume a do iqranu ŋume. Amma kebe gani mutamatti'u ɲa yi, ken ŋa umra tawafu ɲa dabarni. Sahih. Warni tawafunu ŋa, hijun noxondi tawafunu sikki ya ni. Tawaful qudum, tawaful ifada, a do tawaful wada'. Sahih. Ko tawafunu sikki ya ni, warna hatan pancenga, insha Allah. Kebe gani wajibi ŋa, kebe gani sunna yi. Idan tawaful qudum honu maxa wajibi ɲa ni, honu xa maxa sunna ni. Sahih. Idan amma kena ko kamma, kena iqranu ŋume, a do ifradu ŋume, kena kuɲa kamma tawaful qudum. Amma an ken be gari, an do umra ŋari walla mutamatti'u ɲa ga na ŋa, umra ke tawafu ŋa an ken baka. Sahih, tawaful qudum pinta ma. A na tere Safa do Marwa naxa. Masalan, a ga ni umra ŋume ɲa, a tere Safa do Marwa naxa, ken pa umra n terende ɲa. Amma sere be ga ga na ɲi. Sahih, ifradu ŋume ɲa walla iqranu ŋume ɲa. Yala an ta gemme a na hiju ke terende ɲa Safa do Marwa naxa tawaful qudum ke halle wa? A wa gemma na dabarin xa nda dabara an ta sagenai, an da tawaful ifada dabara an ta sagenai. Warna da ɲi mana di tawafun dabari. Sahih. Amma tawaful ifada, ken ɲaranta ɲana mamani mo an nan daga Arafa, nan giri Arafa, na li Muzdalifa, nan giri no ŋa ken ga hallanta tawaful ifada dabar ɲa moxo su. Warna Allah subhanahu wa ta'ala ti, ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. Idan ke hakene tawaful ifada. An ta gemme maxa n giri Arafa Muzdalifa, ken pallan na ken dabari. Amma kebe gani hijun terenden ŋa, iqranun do ifradu gumen maxa, sahih, a gemme kunna hijun terenden dabari Safa do Marwa do me naxani. I ga na dabari n taxa sagene kita. Banan tammun kota manini a tawaf ke bane niya. Amma mutamattu, kebe ga na tamattu a dabari kellanta dabari. Warna kenna kannan kaga dabarni, a hakene umuran kallenya dabarni. Sahih. ثم يعاودها. Saage ken palle, a na saage katta labbaykan konnen ŋa. Warni yere, kebe hakene ke tamattu ɲemme he. Mutamattu a ga na wara, an ta saagene katta ma banan cegun kota. Nka iqranu ngume walla ifradu ngume, an da kiɲe Makka yi, risala ngumen ta walla labbayka ke toxonon ŋa. An da tawafun dabar, tawaful qudum ke, na i terende ɲa, sa'yu ke, hijun terenda ga da ke ɲa Safa do Marwa naxa. Ken biren ŋa a wa sagene katta labbaykan konnen ŋa, warna ken ta baka na mundi, a wa toxo na mundiya. حتى تزول الشمس, makiyen ga n jule, من يوم عرفة, gelli Arafa kota, ويروح, a nan ne landaga, إلى مصلاها, katta Arafa salli dingiran ŋa. Arafa salli dingira yere, ken noxo a sere gabe ra ga na risala ndi hiyana no. Soxe ɲana di yalawo umuran do hijun di labbayka ke a kutini kanbire xa. Kebe gani umuran ŋa, i gono ti labbayka ŋa kutini gella ŋa na kiɲe haramun ginge ŋa labbayka ŋa kutini no ŋa. I gono ti Alharari dingira ɲugo a na no an ga na kiɲe yere ɲe labbayka ŋa kutini. Honu ti an ga na i mani ɲana, an ga na i tawafu njoŋana hakatin be. Idan umuran di ho sahanten ni kannan xa umuran tawafun kutini min, umuran labbaykan kutini kam minna, an ga na i tawafu njoŋana hakatin be. An ga kiɲe Hajarul Aswad an pay tawafu njoŋana, umuran ŋa labbaykan kutino ŋa. Amma kebe gani hijun ŋa, honu ti labbaykan ŋa kutini kiyen ŋa na jule bane. Sahe, i ti Arafa kota kiyen ŋa jule bane. Mana salla nan pakatin ga kiɲe bane, labbaykan kutino ŋa, talbiyan kutino ŋa. Sahe, i tan taxa dabarni. Honu xati, ayi kiyen ŋa na jule bane hede, labbaykan ŋa kutini minna, a ga nda giri Arafa. Nan daga koccu sedindiran ŋa, ay lakaran ŋa. Sahe, a ga nda giri Arafa na li Muzdalifa. A ga gane Jamratul Aqaba, kocci hana be an ga na sedini, i ti labbayka ŋa kutini yere ɲe. Ho sikkandugumun ti labbayka nta kutini yere ŋa de, kocci lagare be an ga sedini kocci ɲerundi ke Jamratul Aqaba labbayka n kutini yere ɲe. Idan hanangumun ti kiyen julen palle. Hillandugumun ti kocci hana be an ga na sedini Jamratul Aqaba. Banan tammun kota. Sikkandugumun ti kocci lagare be an ga na sedini Jamratul Aqaba. Banan tammun kota. Yere ga ho jitanten ni digan pillandi ke ay. An ga na sedini Jamratul Aqaba sedinden joŋana noxu be talbiya ŋa kutini yere ɲe. Amma yere risala ngumen ŋa daga do ke digan be ay gonu ndaga dayi. Walakin haqiqa ni labbaykan kutini minna gaga, a kutiniya an ga na kocci seden joŋana hakatin be. Sahih. Idan ŋa jikko wa sikkere hakatin daga. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد.